Moni nonse amalawi konse umene muli ine dzinanga ndine Herbert Chigada Bishop opanda mpingo wapano pa Mibawa Television kulandani manja awiri konse kumene muli. Chikuyamika nangati tikuthokoza kuna kuti no ambiri maitsatira programu iyi timamva ndithu ndemanga zosiyana likamaonanso ngakhale pa Facebook timathokoza kwambiri kuna kuti no Mibawa Television ikuoneka patali chifukwa ena chamaimbira amasonyeza kuchokera komwe kwa America, South Africa, madero siyana ngakhalenso malawi muno wena songo kumana nawo njira mutika maenda. Tikuthokoza kwambiri. Pitizani kuonera program ya ku Central Bible ndi Quran. Ndikuya kuti patsogolo pano akati komena ndima akuluakulu mwina mache khozo zakhala live kapena umakhala ndithu ndi anthu muno kumafunsanso mafunsozo monga meneno akuluakulu amakhalira. Lero lino mwanthawi zonse ndili ndi dzina lija paja Mustafa Dailes. Machokera kuti? Mu Blantyre muno. Blantyre muno. Chabwino. Takulandirani. Meneko? Ine ndi Tumwe Mishek John kuchokera kuzomba huko kuimira Chikristo. Mpingo? Bethel Seventh Day Apostolic. Bethel Seventh Day Apostolic. Oho. Kumanima imira ngati Chikristo sa imira ngati mpingo kumanya. Imira ngati Chikristo osakhala mpingo ya. Ya, mitundu yonse ya Chikristo. Mitundu yonse ya Chikristo. Ya Chikristo. Oho, chimodzimodzinso inunso Inaende chislamu cho ndi chimodzi. Komano awawa nangasi mwafusa bwino. Akuti amayimira mitundu yonse ya Chikristo. Chabwino. Komane ku chislamu kulibe mitundu ya chislamu. Kulibe mitundu ya chislamu ndi chimodzi basi. Chislamu ndi chimodzi. Ndi chabwino. Yayi. Tathokoza kwambiri. Ndiye lero lino ndi munthu winanso opambana munthu ofuna kuna kuti mukhale pamene popo amalawi kuti mumve bene Bible limafotokozera ndiponso ngakhalenso Korani indanyamulayi kuti imati chani. Mutu wathu lero lino atachumasulire ndi Sheikh paja mutu wathu lero lukanje. Miyambo imene imachitika pa maliro kapena malamulo ena amene amachitika pa maliro. Khani ndi imene yokhudzana ndi maliro. Tikati maliro ndiyonso kuti munthu anali wa moyo ngati imene ali ya Bishop pakali pano koma mawa asanduka maliro. Ndiyeno maliro akodi munthu akamwalira zimakhala motani. Mbali akasabitsidwe, mbali aka ulendo onyamuka kumapita nawo kukamusunga munthu we kumaloko zimakhala zotani. Chifukwa ikuoneka ngati kuti no pali ena aja amapanga mwantundu ina monga ngati azathu achisilamu yawa amasambitsa mu njira ina nawonso abakhristu awanso njira inanso kayikidwe ngakhale kayikidwe kamene kamaliro onso kumanda konso kamakhanso kosiyana. Ndiye lero lino tikufuna kuti akuluakulu atifotokozere komatu musati mukambeza munthu mwano koma zikhale zochokera mu Korani ndi Bible. Kwa basi. Ndiye kupemphani inuyo Mishek kuti muyambe. Zikomo kwambiri. Ine ndikukhulupirira kuti kumabeta apa sini awa chifoti anisochitika za uzina ndikanayamba kwa anisochitika za uzina zimene amazichita kanthu amene zimene ndifuna ndi asuse mufuna mwatsutse ndesi ningasuse ngati usayamba kumayambe ayi pano ndi balolo masuka ene ndiye yambani asheka kuti muyambe ndife kwa ndi chisanzo ngati kufinya maliro abanga chani mwamba milandu yayamba sokale ayamba kale ndasi ile ngati akudabwe zimezo zodabwe za iwo de ide di fotokoze ndine akasawa ndikunja sono ine ndamende linkati ali kunyanda awa inu muli nkati ine ndili nkati ndeta nena za inu za nkatizo kuti zituluke bwino kunjapo zikomo kwambiri basi alhamdulillah tithokoza kwambiri chifukwa cha munthu umenewu munthu wabwino kwa basi. Chislamu malingana ndi mmene Mulungu anafotokozera m'buku lolemekezeka Quran kunena kuti imene ndi Quran 5 verse ya mkatikati Mulungu anafotokoza momveka bwino nena kuti Mulungu wachisankha Chislamu kukhala chipembedzo cha pamwamba komanso wamaliza ubwino wake wochuluka kwa basi. So imene ni muti sura 5. Imene ndi sura 5 koma ndangofika koti verse yankatikati imene amafotokoza na kuti lero ndamaliza nangasima verse wa anango aphatikiza ndiye pamene pali mawu amene akunena kuti lero ndamaliza ubwino wanga wonse ndipo ndakukhozerani chipembedzo cha Chislamu kukhala chinthu chapamwamba kwambiri kuposa zipembedzo zina zonse. Sono akamakamba kunena kuti zipembedzo zina zonse nena ja Mishek kiso alimomo chawo chochikozo kaudi chasimidwa pa zinthu zina komano ndipo akoza kumadabwa kumene chifukwa alimomo sindi kwada sindi wachilendo kwa Mishek.
Chabwino ndiye nkhani yosambisa mali zochitika ndifuna munene chapter sura chani munati sura 5 koma ndangopanga koti verse yake katika tapena kunena kuti lelo ndakhoza chipembedzo chanu ndiye chani imene sura 5 chani. Okay, imene 5 verse 3 koma ndangofuna kufika katikati mweni mwa verse hiyo katikati munde mulephero pezamo ine ndapeza kale pamene akunena kuti lelo ndakukwanilisirani chipembedzo chanu ndipo ndakwanilisa pa inu chisomo changa ndakusankhirani chisilamu kukhala chipembedzo chanu koma amene koma ena amene sadziwa zimenezi amakayikira. Qur'ani yafotokoza momveka bwino verse imeneyi. So chimene mafunira verse iyi itsegule bwalo powazindikirisa wanthu zina zimene mbaleyo azidabwa fa kudabwa kodi kulipo nkhani yokuza na maliro. According to Quran chapter 21 verse yake ya 21 verse yake ya 34 35 chamoyo chilichonse chizafa tonse tizamwalira. Sono madongosolo ochitika pa maliro chisilamu chamaphunzitsa onena kuti Quran sura 21 ya 21 verse yake ya 34 mpaka na pa 35 34 nayo akhoza kupanga koti pene panangofika hapo kungopanga koti ponyamukira kunena kuti ndithudi imfa ndiye ndilamulo 34 akuti palibe munthu pambuyo pako amene tidamulenga kuti sadzafa. Ngati iwe udzafa kodi iwo adzakhala ndi moyo mpaka kalekale. 35 chilichonse cholengedwa chidzalawa imfa ndipo ife tidzakuyesani ndi zinthu zoyipa ndi zabwino ndipo ndi kwa ife kumene munonse mudzabwerera. So chimene mafunira pamene panangasipo nyamukira fankhani tikukamba pano ya maliro sangabwere popanda imfa. Maliro akachitika ife ku Chisilamu sizimativuta. Maliro akachitika kuli mabuku osiyanasiyana amene amafotokozera zokuza na machitidwe a munthu kayikidwe. Koma nkhani ya kayikidwe kakasa na bweli imfa yoyamba inachitika pa Kaini. According to Quran chapter cha imene ndi Quran chapter cha 5 verse yake ya 20 chakuti pamene popo pa Mulungu anamuphunzitsa nkhani imene inachitika pakati pa Kaini komanso ndi Abele. Pamene tikhoza kungofika ulo verse ya 5 verse ya 31 pamenepo Mulungu adatumiza khwangwala yemwe adakumba pansi kuti amusonyeze mmene angakwanisire angakwilire mtembo wa m'bale wake oyamba opha nzake. Adati kalanga ine ndalephera kuti ndifanane ndi khwangwala. Chabwino uje nanu imene ino inalembedwa bwino ndingo fotokozera iyayi ndizofanana kalankhulidwe kake amene mukulankhulira mawu sakufanana ndi imene ili verse 1 akuti ndipo atatero Mulungu anatumiza khwangwala amene adakumba pansi ndi kumulangiza mmene iye angakwilirire mtembo wa m'bale wake. Iye adati kalanga ine ndalephera kukhala ngati khwangwala uyu ndi kukwirira mtembo wa m'bale wanga. Ndipo iye adali mmodzi wa anthu onongeza bombono onong'oneza bombono. Chichewa Qurani mukhoza kumadabwa. Qurani anamasulira ali marehemu kapena kuti maremu ali Haji Kanyamula aku nchise uku nchewa weni. So Qurani iyi anamasulira ndimu yawo. Iyi inapangidwa translate kuchoka mu English kubwera mu Chichewa. Sono iyi yachoka mu Arabic kubwera mu Chichewa. Sono uyu ndimu yawo marehemu so Halid Ibrahim. So izizi iyi festival una vuto. Koma munthu amene angakhale ndi vuto nda amene anasankha kupendekekera kuti asamamvesese bwino ngati amisheki fandi kwadziwa. Now ndiye nkhani ndionena kuti apa tikuphunzira ndi kuphunzisidwa pamene imfa yoyamba Kaini anamupha m'bale wace Abele. Ndiye Qurani kufotokoza fa nthawi imeneyi kunalibe imfa ina iliyonse
panalibe phunziro lililonse m'Baibulo chinsinsi chimene chomulibe azijowajowa posimidwabe potenga kena kako kuzipachika poti asamalephera Meshaki. So yafotokozera unena kuti Kaini tamupha bale wace Kaini anasimidwa ndipanga bwanji chisomo cha Mulungu anatumiza khwangwala ndikuwapangiza chisanzo kuti nanga apanga bwanji nanga azingovunda Abele ndiye anabwera pemba cha khwangwala ndi nkhani imene kufotokozera pemba kwa mafano tingounika ifa yoyamba kuti kodi inkaenda bwanji. So mabuku amene ali ku Chisilamu kuli mabuku amene mahalifa kapena kuti mashehe ena kapena ma scholars amene anamasulira kachitidwe sotono kama lilo. Munthu akamwalira ku Chisilamu timayeneka timusambise. Tikamusambisa ndi lamulo lokakamizika. Chisilamu sichimalola kuti munthu akamwalira kapena akale masiku ambiri kapena akapangidwa imbamu ngati zipembezo zina. Chifukwa zipembezo zina zimamulola kupanga imbamu. Kodi nsumapangisa imbamu? Kulibe kupanga imbamu. Kulibe kuchosa matumbo. Yena amanena wosinjilira ya matumbo. Chisilamu sichimatumbula matumbo. Ndipo Chisilamu automatically munthu akamwalira asambisidwa ali wa fresh. Akasambisidwa ali wa fresh avekedwe nsalu yopita nayo kumanda. Sanda. Sanda imene ichi. Ndi anyamule akamusiye kumanda. Kumandako amakhala manda ogoba malingana ndi chiphunzitso cha Abraham alayhi salam. Abraham amene anasangidwa khala bwezi la Mulungu. Ndi mwambo umene umachitika kutiko ku maliro a Chisilamu. Ndipo izo ndi zimene anthu zili kunjaku ndipo lelo ndi umboni. Ndipo lelo bodza lonse la mkunguniza limene anthu ena amakhala akufalisa mmakwakwalalamu. Meshaki lima muziwa mumuvaso bodza limene atadine munthu alitizimula. Ndi imene wamenepo. Meshaki mwaimva nkhani kuyokera pachiyambi? Alamkulanthayi idalidwa. Pachiyambi nandisoti ndiyankhule komanso ndiyakhonze. Mwakhonze? Ndiyakhonze iwowa. Kwakhonza kwake ndikotere. Tikawerenga mawu a Mulungu ndibwere pa nkhani ya kasambisidwe kaifa munthu sayikidwa asanasambisidwe. Munthu sayikidwa asanasambisidwe. Neni maganiza ngati kuti yo ayankhaponso chifukwa pali mahadithi amene nawerenga ine osati ngati zamphekesera kuti amamfinya. Kodi inu somawerenga hadithi? Nimawerenga mabuku nimawerenga kwa basi. Qur'ani sinimawerenga kwa basi. Ifa nthawi zina mali maluwa makurani nimaluwa chani ifa nimawerenga kwambiri. Cholinga chanu? Cholinga mulaliki 12 verse 10 amene pakuti mulaliki pokala wanzeru anasanthula. So ntchito yathu ndikuti santhule ndifake tili pakusanthula Bible ndi Qur'an tisanthule kodi Qur'an ndi chani kodi Bible ndi chani pamene tikubwera munthu saka kuti ndine maziko eni amene ndawerenga Bible komanso Qur'an chabwino ndikanimaganiza kuti ayankhapo nkhani imene chamwino mukapa sikanthawi kena ayankhapo nkhani yakufinya maliro kuti amafinya maliro zimene sikuti ndizoonjezeredwa iyayi ndawerenga ine hadithi ndithu kuti munthu amfinye buku la Machitidwe Atumwi chapter 9 Machitidwe Atumwi chapter 9 pa verse yake ya nambala 36. Machitidwe Atumwi chapter 9 verse 36 ikunena kuti koma mu Yopa munali wophunzira dzina lake Tabita. Ndiyambiranso akuti achirisidwa Enea aukisidwa Tabita 36. Koma mu Yopa munali wophunzira dzina lake Tabita ndilo kunena Dorika. Kunena Dorika. Mkazi ameneyo anazala ntchito zabwino ndi zachifundo zimene anazichita 37. Ndipo kunali masiku awa kuti anadwala iye namwalira ndipo anasambisa iye namugonesa chipinda chapamwamba 38. Ndipo popeza Luda ndi pafupi ndi Yopa pamene anamva ophunzirawo kuti Petro anali pomwepo anamtumizira anthu awiri nadandaulira musachedwe muze. Ndi akuti kunali zimayi wina otchedwa Tabita kapena kuti Dorika amene anachita zachifundo zambiri. Ndi Dorika anadwala ndipo atadwala nthawi yake inakula mpaka anamwalira. Bible kunena pa verse 47 kuti ndipo anamusambisa Dorika kapena Tabita namugonesa. Cholinga chosambisa maliro chimodzi chokha basi. Palibe zolinga zambiri ndifake maliro acha sachi kaya mwina ngati pali miyambo ino imazoleka mafuta chipakhala chimodzi basi. Chimodzi chake makhala chotani. Sichoti atapanda anthu kusambisa kale pita kuita kumwamba kukapulumuka ayi. Sichoti atapanda kusambisa maliro kuti ngwanya amala kukaita kuti ali pita kuita kumwamba kukapulumuka kuti bwanyi suna samba. Ngatalo okhulupirira. Ayi. Chifukwa ndipe Bible limanena chivumbulutso chapter 14 verse 15 odala akufa kumwalira mwa Ambuye kuyambira sopano indi anena mzimu kuti akapumule kuzolemesa zawo fa ntchito zawo satanawo pamosi ono maliro mati atatengedwa safu sopo chani zonse ndi Colgate ndi kwasuka nkamwa Colgate mwino sponje kwa kula waika perfume sisi kupanga munthu kupita kumwamba. Anthu amasambisa maliro chifukwa chani ndibwere pa chifukwa ndikapa sirawo azitenga mbali na chipulumuso
Rai achipulumuso tie tolene ma sinkana achipulumuso ani faka maliro akunja masambisidwa achipulumuso masambisidwa kama lidwe ndikosiyana choncho ena makhala kuti mwina amene amazati siya mucha mwina miyendo yawo yatani nde munthu uja kakuti faka maona mazi osambisira maliro amaina kuti akhali utentha bwino ndithu akhali utentha sikuti mwaliro aja amva kuzizira kuti mtatenga mazi uzizira anakuti kuzizira mazi amene wani sambisa nanu kuzizira ayi kuma chifukwa chanu amakhala kuti tupirira uma ndifutira uma maso uzizira utentha aja amakhala bwino kuti akamasambisa mucha kaya maso mwina pena nangu khala mwina tongo vindikire bwino zikopezi bwino mwina sokamwa apange bwino akonsesa bwino amaongole munthu ja bwino ndicho cholinga chosambisira maliro chimenecho sichikuzaso kupita kumwamba sichikuzaso kusapita kumwamba ayi kuma kuti munthu uja aongoledwe bwino akhale bwino anthu akasamaona maliro sabzi maso aja anali tongo chana zone kuti munthu uja ali bwino ndicho cholinga chosambisira maliro yamba limwe mapomwe pawacho ameshek ya musaiwale tu amalawi kuti tili katikati ma program yathu program ya kusanthula Bible ndi Quran kufumira pano pa wireless yakanema ya mibawa mzinda uno wa Blantyre ndipo muli ndi Herbert Chigada amene ndi bishop opanda mpingo ndiso ndi akulu yawa amene achokera ku Islam yena achokeranso ku Kristo pakati pano patu kupita kapo mulera tikabweranso tipitiriza mutu umene tukambirana tsiku la lero lino ndipo ngati muli ndi mafunso kapena ndemanga perekani mafunso anuwo mudzayankhidwa dikirani pomwepo pamene tikudikira kuna kuti tikapumulire. Amalawi tabweranso ndi programu ija kachibiri mu programu yochidwa kuti kusanthula Bible ndi Quran imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mibawa mzinda uno wa Blantyre ndipo ine dzina langa ndine Herbert Chigada bishop opanda mpingo wa pano pa mibawa television. Lero lino ndili ndi akuluakulu omwacha amene ndimakhala mu programu imene ya kusanthula Bible ndi Quran. Mina ena inu kuzodzakhala chidwi kuna bishop na feso sinimafunanso na feso ndine faji Islamu na neso ndine wachi Kristo timafuna tipanga nawo programu ya inu nthawi dzakakwana mudzapanga zimene koma lero lino ndi akuluakulu amene ndi ameneyo ana tikupita ku break nali asanamalize nachita kuwabisa kuna kuti yamba mwema pang'ono kapumulire ndia atumika atumika nimeona makweza nkono ndende akuda kweza nkono asakaindi puma ndi apa silaba sakaindi puma ningo yankhula kai pang'ono ineso ndi musana bidiriza munadzala nkhula koma kupe kuti mulankhulabe munadzala nkhula kuti mafinya maliro imama ndi kwabwereza ndi hadithi munomo munatiusa kuti zibweresa Bible ni kwanika kuti munatula kumabweresa mabuku ena tabweresa hadithi muno imene imanena kuti muzabweresa hadithi kuti imanena ndi kuti maliro muziafinya ndi masitayilo akafinyidwa musonga bondo musapanga shinga mkwapanga kufu kwa finya kutani zimene za mapanga akamuna amene wazofinya maliroso nje mwambo meneyo ndigawo sura chipulumusoni faki ni mafuna yiwanda zimene sizikuza nikuita kumwamba chinaso chimene ni mafuna ndi aonesere kuti pankaniso yakuika kwa maliro abali athu amatenga choyikira maliro kabwerera nto panzikiti chinthu mwanyamulira wakufa cho chinyamulira kunzikiti kwa chikoleka su kunzikiti ndi chani chinthu anyamulira mwali achipasule pasoko kuja achipasule chinthu chosadula chochipa matabwa makhala awiri mbalawala ziwiri kupita huko cho chibwerera sizaso kunzikiti kuza chisunga mwamba ndi chani mupangine nacho chani chimene cha panzikiti zona she mabweresa uye mabwerera kunyumba ndiyankha ine ndingofunsa pamene po chimabwerera kunyumba si jeneza jeneza imene ndi matchito jeneza kapena kuti chitata chonyamulira chitata jeneza tikhoza kugwiritsa ntchito mmene tingathere bwana tichitchule chinthu icho chimene tikufuna kuti tichitchule icho chimabwerera kunyumba kumene chikabwerera kunyumba kudikira mwenaso kuti adzabire chimozimozi jumbo olamisheke wa jumbo akapita kukagulira kaya chinthu china chake ndi akakhutula jumbo icha pena amatha kuisunga cholinga mawa asa akhoza kuzagwiritsa ntchito palibe mulandu pamenepo koma chimene chikuvuta awawa chifukwa to awawa ali blind pa chipembedzo chake chiti pozindikira za uzimu za mawu a Mulungu azimese zimene akulankhulazi iye sadziwa chifukwa chimene ndi sadziwa akuzikolakola chifukwa akupanga koti zosambisa maliro kuchokera kwa china Tabita chifukwa to awa ndauza kale wena kuti alibe ndondomeko structure imene ili yokhazikika ya dongosolo lochitika pa mwambo wa maliro munthu akamwalira chifukwa iwo akumaziyankhula chifukwa akuza kwatsutsa anthu kuti ndiye chomusambisira munthu ndi chani osangonyamula kuti azipita banji anena zongoka echanchani maso omwe kuti mwakuti amisheki
ngani imene iyi saiziwa amene maiziwa ndi ife Asilamu. Ndileta auzo sopano apa pasopano. Mukani mwaizwa ndi nokhasira mafa ndi nokhasira. Okay, zuko. Lesa Kristo so amafanso. Okay, zuko mukwambiri. Iye kufa wina lesa amafa. Nanga. Koma nosono ena anasankha kupendekekera kwina kuti asasatire chilungamo zoyeneleka kuchitira munthu chifukwa ndi zino zalamulidwa ndi Mulungu. Ife zathu zino zalamulidwa ndi Mulungu. Chifukwa chani tikuyeneleka kuti timusambise pale mabuku osiyanasiyana amene akufotokoza zonena kuti munthu pamene akusazikana nalo dziko lino, dziko lapasi chimene amapanga yeye ali moyo mchitireni. Wochita ni ndani iye chasazichitira yekha, wochita ndi ifeyo. Otsalana. Komanso ifeyo Asilamu munthu uja akakaona kuti akusiyana nalo dziko lino lapansi pamakhala mapemphero. Kurani imakhala ili pompo. Sono Kurani pamene ingakhala ili pompo, wani salu imene ye uja kuvekedwa imakhala salu ya bafuta yoyera. Sono ikakhala salu ija yoyera ndiye kuti chimene chikutengeredwa chija sichikhala chodesedwaso. Pamene awawa chinthu chijama kachichola chifanya nati anawelenga m'buku lawolo kuti munthu wokufa ndi wodesedwa. Anawelengawa. Ndipo chitata chonyamuliracho chicholeni mukachiponya kuti komweko. So nefe pozindika kuti kufaku munthu amafa mafedo osiyanasiyana mwina mableki sana zipange control. Timayeneka timusambise madongosolo. Ndizija kunena jauti yayi kufinya bondo chanchani amisheke ngati muli njinga kapena kuti munthu osadziwa tifuse nife tikufotokozereni. Tifuse nife tikuuzeni. Komanso tikamamusambisa munthu ujafa pamene paja pamakhala Kurani. Mwina tifanya kuti Kurani makhala kuti. Kurani makhala paja timapempherera munthu uja. Mpena akusazikana nalo. Chifukwa munthu uja cholengedwa cha Mulungu. Buku liso ndilolengedwa landani la Mulungu. Kurani iyi imabwera pamene paja kumudziwisa munthu kapena kumuzindikisa munthu una osala chifukwa polalikira. Kurani imabwera mu mbwalo. Awaso Bible amatenga kulipitasa pamene paja. Koma mwina amangotenga samazindikira kuna kuti Bible limete kupita nalo apa. Komanso silingaone za chilendo. Chifukwa awawa nkhani ya ukhondo ndiyovuta. Pamene ife ukhondo umene tikuchitira munthu omwalirayo. Timafuna ife pamene tili otakata. Ngati zasalira zina zake mabreak ena ake sana chite bwino pomwalira. Zimene zichoke bwino ndiye avekedwe nsalu ija. Pamene amafuna watu adziwe kuna kuti muti achite bwino mabreak chanjani mutanso kuti chani. Munthu anthu okufa timafa mafedo osiyana. Nacho chichewa chikali. Mafedo osiyanasiyana. Ndiye pamene mafedo pamakhala osiyanasiyana ena mwina mabreak chani ena amatazi ipisira. Sono nsalu ija timayesa sana kuti munthu uja akamasambisidwa china chilichonse chimene chingayipise nsalu chija chichoke bwino. Mwandimvesa payane apo chichoke bwino. Chikachoka chimene chija de timatenga nsalu ija ndi kumuveka. Komanso ku Chisilamu mboni ndi anthu amene ali kunja sikuyenera kuyang'ana thupi la munthu omwalira. Chiwalo china chilichonse ndipo pamachitika dongosolo la sumati kwa basi. Chifukwa kungoyang'ana munthu omwalirayo pompo iweyo Mulungu akukulembera machimo. Ukutembereredwa pomwepo. Ndiye masambitsa bwanji ngati simumuyang'ana. Pamakhala dongosolo lake, pamakhala salu zambiri. Pamakhala salu ina kuyika, pamakhala salu ina yophatikiza. Zilipo zambiri ndizafotokoza nthawi ndi yochepa. Koma ndingo nyosola komanso ndifike pa chisinte chimene akusowa mtengo wogwira. Iyayi munthu akamwalira pali olokusambisa zilibe ntchito, olosasambisa bola ni mtima wake. Izo ndi zimene amayankhula wa kuchalichi kwawo. Kunena kuti oloto osasukusula tupolowa nchalichi bola ni mtima. Ndizimeneso ili teachings ya Christianity. Sono Chisilamu sichili choncho. Chisilamu ndiye mbale wake ndi madzi wasanatelekere Mulungu kuti zingomwa tikhale aukhondo ifa Mulungu ndi woyera. Amisheki ni mboni akamaoleka ku Leviticus chapter 19 verse 2 Mulungu ndi woyera. Khalani woyera monga ineso ndili wotani kodi woyera. Ndiye fite kama musambisa munthu womwalira madongosolo oyenerera. Timafuna kuti munthu uja akhale oyera. Azipitali woyera. Chifukwa pali chinsisi chapakati pa iye ndi Mulungu wache. Ngakhale anali wochita zachabechabe koma kupeza kuti wafa ndiye musambitsa kuti akhale woyera. Sono mulandu umene ndiye judgment imene yoyo ndiye pakati pa Mulungu ndi iyeyo. Inuyo kapena amishe kalibe udindo wompanga judge uyu ndikumgamula ndikumpasa chiweruzo amene. Funso limene ndimafuna ndidziwe anafunsa amishe kuna kuti no akuti muti jeneza imene chimabwerera ku nyumba mati chimabwerera ku nyumba ndiye kuti kumakhala kuti mukusowa ndalama zoti mudzagulire china kapena chani. Ndipo ngati pali chipembezo chimene chili ndi ndalama pa dziko lapansi ndi Chisilamu.
chifukwa maiko onse achisilamu ndi odalitsika ndi mafuta funso totandiyankhani chifukwa chani mumati jenezayo imene imati coffin kapena jenezayo mwayigwiritsa ntchito munthu mukakamuyika ndiye mukabwerera nachonso ku nyumbazo pali zinsinsi zingapo ndipo pamene paulo titayang'ana amene akuyang'ana za nyengo ndi ma scientist ena ndi amene akudandaula kuonongeka kwa chilengedwe panonso ndipange keremu amene akuononga chilengedwe nda Kristu pepana abalanga a Kristu mabokosi awaso amene mukuyang'ana za nkhalango yang'ananinso muunikireso pamene moti niyo tinene kuti no jeneza yomene kuti mudzalo mumayiona siku ndi siku timayiona kumene kuzikiti kuja zilipo panonso chifukwa cha teknoloji tikupanga za chisulo tikupanga majeneza azisulo tina wazisulo abwino akolita kwa basa golide oti misheki so sangafune kunyamulidwa pa chitata yayi tikoza kutenga imene je ndikumuyika misheki ndikumapita naye kumanda amisheki nthawi yakuti yatitera mumaliza inuyo ndikuona kuti musatenge nthawi yambiri ya sikwavuta kuti ayani sikwavuta nditengera munthu wakufa ndichoopsa kwambiri uteka nditengera munthu wakufa ndichoopsa kwambiri akusengereza ndi chikubweranso kunyumba pali chinsisi anthu amene wawa chilichotengera munthu wakufa zoti ati yakuopa chilengedwe chancha ndizabosa mungaso akambira so mpingo wawo singakapisa ndama ndi andalama kwa pali chinsisi chimene shewa sanga chikambe pano iya chimene abwera chwa chinthu chotengera munthu wakufa ndichoopsa ndifaki maona tikamakwirira mandacha kai kamphasa maona amatenga ulokachika apo nyamenzo nje mucha kali kose fa pachifirika pachikhalidwe chathu chinthu chotenga munthu wakufa ndichoopsa kwambiri chosana kubwera nacho kwati woleka pa zikitu chisangata pantu kumachiona kuti mwana wa uja bamba uja anatengedwe chili hapo ai ndichopya tusaka cha masewera ndibwere pa kusambisa paja Yeremia 2:22 zoti ai kusamba subwiza ni chipulumuso pamene munthu wangu silizika faili makaya sekedwa palibe mulandu malembedwa maliro nthawi mukuyiona ifa chake kusoli mulikhulukira ifa chake ndikozo kafusa iwo anthu amene anamwalira pangosi sana sambisidwe sakapita kumwamba amene anakwera munyanja amene anapyera moto mungu akayangana ntchito sikusamba kuti ati anamusambisa chani ndikwereka Yeremia 2:22 sorry inu simuwerenga amalize ndiyawo ndikuona ngati kuti akulimbikira pompo ine ndikusindika kuti chifukwa awawa za cleaners ndi dani wawo sono chisilamu timakhulupirana kuti mulungu tingalumikizane naye ngati tili muchiyero kilini yake kilini munena inuyo ya ndundwayi kilini yake yura inu matani yimene amapanga munthu wa moyo ngati ineyo inu matani opeza ndikuona asilamu amasiku ano ndi akale mwasiyana chifukwa zima asilamu akale amaina ndi jeni ketulo mmanja masiku ano muenda na masiku ano chifukwa chona kuti tili ndi pafupi ma toilet amadzi chani zilipane pali pose chifukwa kuti kusintha kwa nyengo technology komanso yapanga peak pena pali pose ndiye kuti china chilichonse chimene chinali chosimidwa mu nthawi ya ma 80s ma 15th century umapita uko nthawi ino sizingakhale zinthu zozizimusa kuona Malawi tikatere ndiye kuti tsopano tafika pa mapeto penipeni pa program yathu iyi program ya kusanthula Bible ndi Quran imene ndithu inatitengera tsiku la lero lino munayiwala kutsazika manamba lanu mwina majayeda chakhozo kufunsani talankhula namwa changu ine koma osama ndi flash afambira kuma flash ya namba yanga ya ine ndi ma 93 ma 2 1684 kumeneko ineyo Mishek John kwimina chi Kristo 0manayini23354 iliso pa WhatsApp akuti kwimina chi Kristo inu kumwimina pa Chisilamu Chisilamu zikolosi assalamu alaikum wa alaikum salam ntendero laposo tikatere ndi kuti tsopano tafika pamapeto pa program yathu iyi program ya kusanthula Bible ndi Quran kufumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa ndipo ine dzina langa ni Herbert Chigada Bishop opanda mpingo wa pano pa Mibawa television amene amajambula program ipanopa ndi amata ndithu anyamata uthamanga mphinda ndi ukonso kufano control center kuli Wanda ndi ameneno ali kumenekoko ndikudzakhala pomwe kusabata ya mawa pamene sidzakutengeraninso mutu wina tili ndi mitu yopambana kwambiri mudzikhala pomwepo bye bye tsalani bwino